Mokka Córifor mazé gul hái háiyore fúnidde, uggúa maiyafuattún hotó dórmor muhábbot asé soó. Zibá waz fúnonor fore 7 bosóror kurban no goré dé, 7 bosóror kurbanor kaza di félaiye. Yíanottú buzídde huzur, maiyafuaindóre añára no zanaidde tolla, maiyafuaindóre góror mazé taalim no didde tolla, maiyafua zamair naformani gorér, maiyafua zamair obáddo óire cómoi haçar, zamair hotá modin cómoi no haçar, zamair hotár baire cómoi haçar. Ó fordanocin musolmanor maiyafuain, morotfuain ól, maiyafuain zati zuún asé ínor kolob norom. Aññí edde óne zodi azinna binna górot taalim, mosóidot taalim zari rakídde óile, aññí kosóm Húda gorí hoói, ze góror mazé mosóidot taalim ar górot taalim salu tákibo, ze góror mazé tobligor nesab onuzai, tobligor usul onuzai górot taalim salu tákibo, kosóm Húda gorí hoór, ói góror maiyafuain honódin zamair naformani gorí no faribó. Mere muhtarom dustó buzurgó, ulamaye keram ókkolor gór zodi aññí edde ónor zodi Rohmaniya madrasar huzur tarár gór zodi cánti táke dóire, ónor gór ká cánti nái, añár gór ká cánti nái. Ulamaye keram ókkol zará taalim solar, góror mazé azinna binna zará taalim der, tarár góror mazé ocánti nái. 24 gónta cántir cómoi haçar. Mere muhtarom dustó buzurgó, aññí edde ónor góror mazé ká zamaire félaiyóre bouwe arekzon loi dárgoi ká, aññí edde ónor górottún loronor fúañre fúañre maiyafua górottún neeliyóre areggúa cámir cehára saibólla keéne zargói. Óne górot no tákile arekzonoré fún diyóre kiyólla góror mazé zaga milai der. Ekmattoro aññí edde óne góror mazé góror taalim salu no rakónor haróne maiyafuain ókkol beforda boni zargói. E Sultan Ali Johar sáb, Mufti Ibrahim sáb huzur damot borkatuhumul aliyar bóle góror dháhor manúic. Ibá hoódde, huzur, óne zodi Mokka Modina aiyón, ónottún foóila kodom añár góror mazé táka foribó, alhamdulillah. Muhábbotor sáte hoódde, huzur, ulamaye keram ókkol wazor moidanor mazé waz gorér, maiyafuaindóre ekká zodi muhábbotor hotá hoódde óile, aññí buzídde maiyafuain ókkol honódin cámir naformani no goríbo. Mere muhtarom dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, boni Adomor kualor bála nosib onorár diyóre mesal diyé, boni Adomor fuaindór cehárar fon, cehárar cúndoijjar mesal diyé de uggúa nekkar maiyafua. Ze nekkar maiyafuar somporke Allar nobi hádisor modde formar, Muslim Córifor modde formar, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدنيا كلها متاع وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. Duniyar mazé ziín dekír, 200 tala bilding, 100 tala bilding, hoto cúndor aicir zaga, kúcir zaga, iín honó cántir jinis noó, iín honó bála jinis noó, iín osthayi jinis. Eén uggúa maiyafua, ze maiyafua fordanocin zibon haça, nekkariyotor zibon haça, maiyafua íba cúdu duniyait táibo de noó, Allaye jonnotor bútore yó somosto húri ain dibo de 70,000ttún aró bicí, iínoré bóle beggúnor sordarni banai dibo, alhamdulillah. Ze maiyafua nizor cámir zindigi, nizor cámir hotá onuzai zibon haçaibo, ze maiyafua nekkariyotor zibon haçaibo, cúdu mattoro duniyar mazé cóngi bonibo de noó, íba ahérator mazé zoto húri ain Allah taala uggúa insanoré dibo, uggúa musolmanoré dibo, uggúa jonnotiré dibo, Allah taala iínoré endilla cúndoijjo banaiye, pitibir zominor mazé zodi ek fúça zodi sefo zodi féladde óile, duniyar doriyar mazé, sagoror mazé ek fúça zodi sef féladde óile, sagoror faní beggún bóle micthi ói zaibo, subhanallah. Endilla cúndoijjo maiyafuain Allah taala uggúa jonnoti manúicolla, uggúa noó, 70,000 foijjonto endilla cúndori maiyafuain Allaye aññí edde ónolla bebosta gorí raikké. Allar nobi formadde, iín ki cúndoijja? Iín beggúnor cúndoijja zodi ek fallai de, duniyar mazé nekkariyotor zibon haçaiye de maiyafua, zamair honódin kualor sam kuraito noó de, zamair honódin sokor faní aito noó de, zamair sokor faní maiyafuar galot félaiye, zamair kualor sam honódin kuraito noó de, zamai honódin ocánti óiye de óile ocánti yián táito noó de. Endilla nekkar maiyafua zodi ódde óile, e húri gilman iínottún aró Allaye dhabol muhábbot ola maiyafua banai dibo, alhamdulillah. Mere muhtarom dustó buzurgó, Allar nobi hádisor modde formar, duniya ebong ahérator mazé zedún bálai jinis ókkol asé, hás gorí duniyar mazé ze somosto jinis bála jinis dehá zar, iín beggúnottún aró ekkán bála jinis, bicí uttom jinis, yián óilde uggúa nekkar maiyafua. Ó fordanocin maa boináin ól, Allah pak Robbul Alomine Allar nobi sóho onor izzotoré endilla gorí baráiye, duniyar mazé afel dahá zadde, afel afelor damor hotá no hoó, musombi dahá zadde musombir kimotir hotá boyan no goré, kezuror damor hotá boyan no goré. Duniyair mazé hoto kessú cúndoijja cúndoijja jinis asé, iín kessúr nam no doré. Onoré hoódde, one nekkar maiyafua, one zodi fañs wokto nomazi maiyafua óiyo de óile, zamaire hoctó faito no do de óile, sara duniyair mazé zedún dami jinis asé, iín beggúnottún aró onoré dami hoiyóre fotowa diye, alhamdulillah. Ó fordanocin maa boináin ól, one sailé onor zamaire nomazi banai faribá, one sailé onor zamaire benomazi banai faribá, one sailé onor zamaire nekkariyotor rastat ani faribá, one sailé onor zamaire sódka goríya banait faribá, one sailé onor zamaire befordagittún basait faribá, one sailé onor zamaire rastar mazé beforda maiyafuaindor mikká nozorottún basait faribá. Etolla Allar nobi hadisor modde formar, ó musolmanor maiyafua morotfua, honó uggúa maiyafua zodi cámir sairgán jinisor uore amol gorédde óile, ek nombor, maiyafua íbaré zodi honó ekkán bála hamor hókum gorédde óile, maiyafua zodi cámir hotá yián modin zibon saladde óile, erfore dui nomboror mazé óile, góror mazé gólonor fore fore morotfuaye íbar mikká nozor dile, nozor yián muhábbot lage fán gorí zodi sáñzi mazi tákedde óile, morotfua góror mazé gólonor fore fore morotfuar nozor zodi tuáñr córilor mazé foijjé de óile, morotfuar nozor yiánor mazé, muhábbotor nozoror mazé Allah borkot de fán. Tuñí zodi sáñzi mazi táikko de óile, erfore maiyafua zodi morotfuar zodi amanotor héyanot no gorédde óile, morotfuar malor doulotor zodi hefazot gorédde óile, maiyafuar corom zagar zodi hefazot gorédde óile, e maiyafua íba moronor fore fore Allah taala jonnotor bebosta gorí raikké, alhamdulillah. Ó fordanocin maa boináin ól, bohú góror mazé dehá zar, hás goríyore añárar góror mazé en uggúa maiyafua, endilla uggúa nekkar maiyafua góror mazé bou banai, añí alem ónor fore, manúic ólor cámne boyan donor fore yó, mazé mazé añárattú nomaz koza ói za, Allar hañsé foriyad gorí, Allah, ze nomaz zodi من جمع صلاتين, hono manúic zodi dui nomazore zodi ek zagar mazé zoma gorí foijjé de óile, dui woktor nomazore zodi ek zagar mazé zoma gorí foijjé de óile, manúic íba dhoóñr ekkán kobira guná gorí félaiye, nauzubillah. Mazé mazé Allar hañsé dhor dóre, Allah, manúic ókkole añárar hotá fúnibolla durottún durottún duñri duñri aiyé. Ai Allah, mazé mazé waaz mahfil céc gorónor fore zeéñtte górot zai, modarasat zai, hono hono cómoi nomaz koza, ó Allah, ai Allah, meherbani gorí onor hañsé touba gorír, azi óite loiyóre honodin nomaz koza no goijjúm hoi Allar hañsé hañdi. Kintu maiyafuain hondilla hoit faronné, góror mazé zetún raitta waaz gorí ók na keno, fozoror azan dibar age age maiyafuainde górottún dhahái de, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó,